Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur berkat taufik Allah kita dapat meneruskan lagi pelajaran akidah kita tentang Al-Asma'ul Husna, nama Allah Al-Mutakabbir. Hadirin dan hadirat, nama Allah yang ini nih sama dengan nama sebelumnya Al-Jabbar. Banyak dari kalangan umat Islam yang salah faham. Sebagai contoh, Al-Mutakabbir membawa makna Allah yang maha sombong, Allah yang maha takabbur. Bukankah itu sifat yang tidak elok? Mana boleh Allah disandarkan dengan sifat sombong? Nah, kekeliruan macam ini insya-Allah akan kita perjelaskan pada pagi ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sebagai mukaddimah. Perkara yang paling mustahak dalam Islam adalah mengenal Allah, yang dipanggil dengan ma'rifatullah. Dan mengenal Allah adalah mustahil jika kita tidak tahu nama dan sifat-sifatnya, sebab Dia maha gaib. Di antara cara yang paling tepat mengenal Allah adalah mempelajari nama-nama dan sifat Allah. Nah, sifat Allah atau nama Allah yang kita akan bahas pada pagi ini Al-Mutakabbir. Mungkin beza daripada kertas-kertas sebelumnya yang hanya 4 muka surat. Kali ini 6 muka surat. Hadirin dan hadirat, kita terus tentang adanya nama Allah Al-Mutakabbir tertera dalam Al-Quranul Karim. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Huwallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddus. Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Dialah Allah yang tiada Tuhan selain Dia, Raja yang maha suci, yang maha sejahtera, yang mengurniakan keamanan, yang maha memelihara, yang maha perkasa, yang maha kuasa, yang memiliki segala keagungan. Maha suci Allah dari apa yang mereka persekutukan. Bagi kita yang mengamalkan wirid pagi dan petang, setiap pagi dan petang kita baca ayat ini. Yang fadilat dan kelebihannya, masih ingat? Siapa baca 3 surah terakhir, 3 ayat terakhir dari surat Al-Hasyr ini satu di antaranya ayat 23. Dia bermula daripada 21, 22, 23. 3 ayat ini bila diamalkan pagi, diamalkan petang, dengan mengawalinya a'udzubillahi samil alim minasyaitanir rajim, maka akan turun 70.000 malaikat kepadanya. Bila 70.000 turun sempena membaca ini, maknanya orang yang membaca itu hidupnya diberkati Allah.
Bila ia baca pagi lalu dia mati pada siang itu, dia mati syahid. Bila dia baca petang atau malam, 70,000 turun lagi memberkati yang membaca. Dan bila dia mati pada malam itu, ia mati dalam syahid. Begitu kelebihan membaca 3 ayat akhir surat Al-Hasyr, termasuk ayat ini. Maknanya hebat tak ayat ini? Yes. Sebab dalam 3 ayat itulah yang terbanyak nama Allah disebut. Okey. Adapun dalil kedua, adanya nama Allah Al-Mutakabbir, hadis sahih riwayat Imam Ahmad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis qudsi daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, bahwa Allah telah berfirman dalam hadis qudsi, tolong ikuti, Anal Jabbar, Anal Mutakabbir, Anal Malik, Anal Muta'al, Yumajjidu nafsah. Aku yang maha berkuasa, aku maha sombong, maha sempurna. Akulah raja, akulah yang maha tinggi. Dia, Allah, memuji dirinya. Hadis riwayat Imam Ahmad dalam musnadnya. Cukuplah satu ayat Quran, satu hadis Nabi sebagai landasan kita bahawa nama Allah Al-Mutakabbir wujud tak dalam Quran dan dalam hadis? Yes. Dulu kita ada sebut tentang nama dan sifat Allah. Kaedah belajar nama Allah, satu di antara 7 kaedah, semua nama Allah adalah tauqifiyah. Semua nama Allah adalah, apa makna tauqifiyah? Terhenti dengan apa Allah kata dan apa Rasul kata. Boleh tak kita create nama atau sifat baru bagi Allah dengan akal kita? Tak boleh. Tauqifiyah, contoh mudah, subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat, zuhur, asar, isyak 4 rakaat adalah tauqifiyah, terhenti dengan ketetapan itu. Kita tidak boleh reka-reka atau merubah-rubah rakaat. Okey, kita teruskan dengan makna Al-Mutakabbir. Menurut bahasa, makna Al-Mutakabbir ialah yang mempunyai kesombongan. Dialah yang maha besar, yang maha menjadikan kebesarannya di dalam segala sesuatu dan segala peristiwa yang berlaku di alam nyata atau di alam ghaib, di bumi dan di langit, di dunia dan di akhirat. Dia maha besar dalam semua tempat dan semua keadaan. Pernah tak pada kondisi atau situasi tertentu Allah itu kecil? Ada tak? Tak. Dalam semua keadaan dia besar. Itu maknanya Al-Mutakabbir. Manifestasi kebesaran dan kemegahan hanya milik Allah. Maka tidak ada satupun yang tidak tunduk kepada kebesarannya. Jika ada insan yang tidak mau tunduk terhadap kebesaran Allah, bermakna dia sombong tak? Bermakna dia telah ambil atau tidak hak Allah. Itu sebabnya orang takabur, Allah sangat murka, sebab dia cuba hendak ambil hak Allah. Hadirin dan hadirat, asal perkataan al-kibru yang artinya sombong adalah, tolong ikuti, al-imtina'u wa qillatul inqiyad. Maknanya enggan dan kurang patuh. Itu makna asal al-kibr. Enggan dan kurang patuh.
Jadi al-mutakabbir maknanya zat yang mengatasi segala sifat yang ada pada makhluk. Kesombongan Allah ini ditujukan kepada mereka yang angkuh, bongkak, bermegah-megah dan sombong, yang memandang serta melayan pihak lain dengan hina dan rendah. Allah sombong terhadap orang-orang macam itu. Wajar tak? Wajar. Yang tak boleh sombong ni makhluk, manusia. Sebab kita serba kekurangan. Oleh sebab itu bila Allah bermegah-megah, sombong terhadap pihak yang lain, wajar tak? Sebab Allah maha sempurna. Mereka cenderung memperkecil dan menolak kebenaran yang ada pada hakikatnya. Kebenaran itu berasal daripada Allah Azza wa Jalla. Takabur muncul dari sifat kibir, keangkuhan yang ada di dalam hati manusia. Allah adalah Al-Mutakabbir, mempunyai implikasi bahawa yang selainnya adalah hina dan rendah. Allah Al-Mutakabbir membawa makna tersirat bahawa selain dia semuanya kecil. Ustaz pernah cerita tentang umat kaum Ad yang rasulnya bernama Hud. Masih ingat ketinggian kaum Ad itu berapa kaki? 100 kaki. Yang paling rendah dari kalangan umat kaum Ad atau umat Hud 60 kaki. Allah Subhanahu wa taala murka karena kesombongan mereka dengan hanya menurunkan satu saja suara dengan frekuensi yang begitu kuat, sayhatan wahidah, semuanya mati beragan. Semuanya mati dalam keadaan sedang berdiri, berdirilah, sedang duduk, duduklah, mati begitu saja. Macam tunggul kelapa sawit bila disambar petir, hancur. Macam itu saja. Kalaulah orang yang ketinggiannya macam 10 tingkat rumah flat, yang dikatakan kepalanya sebesar kubah masjid negeri, itu tambahlah. Kepalanya sebesar kubah masjid yang paling besar. Boleh begitu oleh Allah. Ini maknanya Allah Al-Mutakabbir. Selain Allah semuanya kecil. Kalaulah yang 10 tingkat 100 kaki dah macam itu keadaannya, macam mana yang hanya 5 kaki? Sombongnya na'udzubillah. Betul tak Pak? Kita fikir itu sajalah. Nak menyerlahkan makna Al-Mutakabbir. Jangan artikan sombong macam sombongnya insan. Tak. Allah sombong wajar sebab dia sempurna belaka. Kalau Allah katakan Alhamdulillah, segala puji milik Allah, siapa yang cakap? Dia tak sama dengan manusia yang diistilahkan masuk bakul angkat sendiri. Baca itu ke? Maknanya masuk bakul angkat sendiri, maknanya dia memuji dirinya. Siapa kita? Kita serba kekurangan, kita tak puji. Wajar tak? Tak wajar. Tapi kalau Allah yang puji dirinya, wajar tak? Yes. Jangan kata tak boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Al-Mutakabbir khas hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam Ibnul Qayyim berkata, huruf at-ta'u yang terdapat di dalam nama Allah Al-Mutakabbir. Al-Mutakabbir ada huruf ta tak? Dia asalnya kabir, Al-Mukabbir, tapi menambah Al-Mutakabbir. Rupanya ta itu membawa faedah, tolong ikuti, ta'ut tafarrud wat takhassus, yaitu huruf ta yang menunjukkan persendirian dan khas.
Tafarrud itu sebabnya ada salat munfarid. Munfarid maknanya salat sendirian. Beza dengan jemaah, ada imam, ada makmum. Jadi tafarrud itu maknanya persendirian. Takhassus khas. Maksudnya sifat takabbur ini hanya milik Allah sendiri dan sifat khas baginya. Sikap takabbur, sombong, tidak layak dimiliki oleh seseorang pun makhluknya. Malahan sifat makhluk atau hamba-hamba Allah adalah khusyuk dan at-tazallul, merendah diri. Itulah sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi. Apa firman Allah? Al-kibriya'u ridai wal azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qazaftuhu finnar. Kesombongan adalah selendangku, kebesaran adalah pakaianku. Siapa cakap ni? Allah dalam hadis qudsi. Kesombongan adalah selendang atau selempangku, kebesaran adalah pakaianku. Oleh itu, sesiapa yang ingin mengambil salah satu dari dua perkara itu daripadaku, niscaya akan aku lempar dia ke dalam neraka. Wal'iyyazubillah. Hadis riwayat Imam Muslim. Kata ulama memberi komen, al-azamatu, kebesaran atau keagungan pakaianku. Al-kibriya'u ridai, kesombongan itu adalah selempangku. Penggunaan istilah pakaian dan selempang ini ialah sesuatu yang mulazamah. Mulazamah maknanya yang sesuatu tak boleh berpisah dari insan. Betul tak? Kita dengan pakaian bersatu. Macam itulah maknanya bersatunya sifat sombong itu dengan Allah tak pisah. Siapa yang coba memisahkannya untuk dia ambil, Allah akan lempar dia dalam neraka. Na'udzubillahi min zalik. Nama Al-Mutakabbir bagi Allah, ini poin penting. Nama Al-Mutakabbir bagi Allah mengandung makna betapa keagungan, kebesaran dan ketinggian yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam nama Al-Mutakabbir terdapat juga dalam nama Al-Mutakabbir tersebut juga terhimpun dua asas dalam tauhid al-asma'ul husna. Nah, bila ditanya apa dia asas tauhid asma' al-husna, asma' wa sifat, ya dua saja, isbat dan nafi. Bila sebut sifat Allah pada garis besarnya dua saja, isbat dan nafi. Atau dengan nama yang lebih popular, isbat itu dengan subutiyah, nafi pula dengan salbiyah. Yes, subutiyah atau isbat, Allah sabitkan pada dirinya segala sifat kesempurnaan, termasuk tak ahad, termasuk tak al-hayyu, termasuk tak al-qayyum, termasuk tak al-alim, al-mutakabbir, as-sami, al-basir. Yes. Yang kedua adalah nafi atau salbiyah. Allah nafikan dari dirinya segala sifat kekurangan. Allah tidak ngantuk dan tidak tidur, termasuk tak? Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Allah tidak mati, Allah tidak zalim. Itu namanya nafi atau istilahnya salbiyah. Oleh sebab itu, di dalam nama Allah Al-Mutakabbir tersirat di dalamnya dua asas tauhid asma wa sifat. Apa dia? Yang pertama, mengisbatkan atau menetapkan segala sifat kesempurnaan bagi Allah. Yang kedua, menafikan atau menidakkan segala sifat kekurangan dari dirinya.
Hadirin dan hadirat, adapun maksud yang terkandung pada nama Al-Mutakabbir, Allah Subhanahu wa taala mempunyai segala sifat kesempurnaan dan kebesaran. Segala sifat itu terkandung di dalam namanya Al-Mutakabbir. Sifat-sifat tersebut hanya ada pada sisi Allah dan tidak wujud pada selainnya. Di antara maksud nama tersebut ialah, Ustaz, bayangkan atau gambarkan macam ini boleh, tak salah. Bukan maknanya kita hendak mencari perkara yang tak wajar kita ketahui. Menurut keyakinan kita, betul tak Allah bersemayam di atas arash? Arash Allah dipikul oleh 8 malaikat yang namanya malaikat lupa. Hamalatul arsh, hammalah. Orang Arab gunakan istilah bila kita belanja di pasar Mekah waktu umrah atau haji, belanja di pasar Madinah, lalu banyak orang Bangla, orang Yaman bawa bekas kosong untuk di atas kepala untuk khidmat, menolong kita. 2 rial, 5 rial, 10 rial untuk bawa sesuai dengan banyaknya barangan kita ke hotel. Itu namanya hammalah, tukang angkat. Hamalatul arsh maknanya malaikat-malaikat pengangkat arasy Allah. Ada berapa semuanya? Ada 8. Dan setiap satu malaikat digambarkan oleh Nabi dari telinganya hingga ke ujung bahu, 700 tahun perjalanan baru sampai ke ujung. Satu. Yang keduanya satu lagi. Macam mana besar makhluk itu? Untuk setiap satu malaikat perlu 8 untuk mengangkat Allah yang maha besar. Boleh faham maksudnya? Jangan bayangkan Allah macam mana, tapi dari situ pun kita dapat faham betapa hebatnya. Betul tak? Kita hanya mampu mengatakan betapa hebat dan agungnya Allah. Itu dia Al-Mutakabbir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sifat-sifat tersebut hanya ada pada sisi Allah dan tidak wujud pada selainnya. Di antara maksud nama tersebut, ini Ustaz kutip dari beberapa kitab. Yang pertama, dialah yang maha besar lagi maha agung pada zatnya, sifat-sifatnya dan perbuatan-perbuatannya. Segala sesuatu selain dia adalah kecil dan hina. Ini antara makna Al-Mutakabbir. Perbuatan-perbuatan Allah hebat, sifat-sifat Allah hebat, zat Allah juga hebat. Kalaulah semuanya hebat, layak tak dikatakan Al-Mutakabbir? Yang kedua, dialah yang maha agung lagi maha tinggi, mengatasi segala sifat makhluknya. Tiada tandingan dan tiada penyerupaan baginya. Ini maksud walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang setanding dengannya. Bayangkan, pada suatu hari Nabi dengar seseorang memuji beliau. Masya Allahu wa syi'ta. Tolong ikuti. Semua ini adalah atas kehendak Allah dan kehendak Tuhan. Karena Nabi telah bantu dia sesuatu. Dia sebut, Masya Allahu wa syi'ta. Semua ini aku perolehi adalah karena kehendak Allah dan kehendak Tuhan. Apa jawab Nabi? Tolong ikuti. Ataja'alu lillahi nidda. Ataja'aluni lillahi nidda. Taj'aluni lillahi nidda. Dengan ucapan itu bermakna engkau telah menjadikan aku tandingan bagi Allah. Tak boleh, syirik hukumnya. Qul, katakan Masya Allah, cukup.
Jangan tambah wasyita. Sahabat berkata, tapi saya tidak sebut jasa Tuhan ya Rasulullah. Kalau tidak sebut juga, sambung dengan summa. Masya Allah, summa syi'ta. Ini semua adalah atas kehendak Allah, kemudian bantuan Tuhan. Sebab kata sambung kemudian tidak menyamatarafkan antara yang menyambung dengan yang disambung. Nampak tak? Begitu halus tauhid dalam Islam. Apa khabar anakmu? Tuan, alhamdulillah, anak saya sekarang dah sembuh setelah 3 tahun terlantar. Semuanya ini berkat kehendak Allah. Kemudian berkat bantuan Dr. Anu. Mesti tambahannya kemudian, bukan dan Dr. Anu. Hadirin dan hadirat, dalam bahasa kita macam tak ada apa-apa. Betul tak? Tapi begitu Nabi. Itu sebab kata Nabi, hindarkan syirik walau sebesar kaki semut. Jadi Allah tidak ada tandingan walau satu pun. Yang ketiga, dialah yang maha sombong. Karena dialah raja penguasa yang maha sempurna, yang tidak akan hilang kekuasaannya. Malahan kekuasaannya kekal abadi selama-lamanya. Betul tak? Kekuasaan Allah tak berakhir. Tetapi kekuasaan manusia, dia sebagai sultan ke, PM ke, presiden ke, hatta Namrud. Namrud, kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili, memerintah 400 tahun. 400 tahun. Sehingga beliau mengambil kesimpulan, Profesor Wahbah Az-Zuhaili, orang bila berkuasa lama sangat, memang akan jadi diktator. Kata beliau, komen Profesor Wahbah Az-Zuhaili yang pernah mendapat apa Pak Janggot? Tokoh Ma'ah Hijrah Internasional, kan Wahbah Az-Zuhaili. Ustaz selalu dalam tafsir ambil rujukan beliau, Tafsir Al-Munir. Bagaimana Namrud yang sombong itu sehingga bakar Ibrahim ke dalam api. Allah Subhanahu wa taala hendak nyatakan mutakabbirnya, Namrud mati hanya dengan makhluk kecil nyamuk. Betul tak? Ini semua membawa makna Allah Al-Mutakabbir. Namrud walaupun 400 tahun memerintah, dia mati hanya penyebabnya nyamuk masuk dalam hidung. Nampak tak Al-Mutakabbirnya Allah? Dan nampak tak betapa kecilnya Namrud? Hadirin dan hadirat, yang keempat, dia maha besar untuk menzalimi hamba-hambanya. Dia tidak pernah menganiaya seorang pun hambanya, walaupun terhadap mereka yang ingkar terhadapnya. Yang kelima, dia maha sombong terhadap hamba-hambanya yang sombong, yang berbuat sesuka hati. Dia akan menyiksa sesiapa yang coba mengambil sifat khas untuknya, seperti sifat sombong dan angkuh. Yang keenam, dialah Allah maha besar, maha suci dari segala sifat kekurangan, celaan dan keaiban. Dia zat yang maha besar dan maha agung. Yang ketujuh, dia maha agung yang mampu melaksanakan urusannya ke atas seluruh hamba-hambanya, sehingga tak berlaku dalam kerajaannya kecuali apa yang dia kehendaki. Itu sebabnya Nabi pernah sebut, tolong ikuti, Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Apa saja yang Allah kehendaki pasti terjadi, dan apa saja yang Allah tidak kehendaki tak akan terjadi. Nampak tak betapa hebatnya dia? Segala-galanya yang menentukan adalah dia. La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya kita, tidak ada kekuatan kita kecuali dengan izin Allah. Nah, berbalik dengan malaikat pengangkat arash, apa namanya tadi? Setelah Allah mencipta arasy-Nya, makhluk pertama yang Allah cipta adalah arasy. Riwayat lain menyebut qalam. Setelah mencipta arasy,
Allah cipta pula hamalatul arsh. Apa makna hamalatul arsh? Lalu Allah berfirman, ya hamalatul arsh, wahai malaikat pengangkat arsh, angkat dan pikul olehmu akan arashku. Coba dengar jawab malaikat hamalatul arsh, ya Rabb, manalah kami termampu mengangkat arsh yang di atasnya terdapat kebesaranmu? Allah jawab, untuk itu kamu aku jadikan. Sekali lagi kata malaikat, macam mana kami tidak mengangkat arasmu yang di atasnya terdapat keagungan dan kebesaranmu? Lalu Allah perintah, baca hauqala, la haula wala quwata illa billah. Dan dengan membaca zikir itu, akhirnya malaikat hamalatul arash dapat mengangkat arasnya. Boleh dilihat dalam kitab Al-Wabil oleh Imam Ibnul Qayyim rahimahullah ketika menyebut 100 faedah zikrullah. Nabi menambah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, dapat mengobati 100 macam penyakit, dan penyakit yang paling rendah dan paling ringan dirawat oleh hauqala, la haula wala quwata illa billah, ialah rasa gundah, sedih, gelisah, muram, gelisah. Itu sebabnya bila kita sedih, banyak-banyak membaca la haula wala quwata illa billahil alil azim. Yang istilahnya apa tadi? Kalau takbir untuk Allahu Akbar, tasbih, subhanallah, tahmid, hauqalah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ke-8, dia maha besar dari segala sifat buruk dan keburukan, sebab tidak ada satupun yang muncul dari diri Allah kecuali kebaikan belaka. Yang ke-9, dialah zat yang maha agung lagi maha tinggi, mengatasi segala makhluknya, ketinggiannya mencakupi ketinggian pada zatnya dan ketinggian pada sifatnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ke-10, dialah zat yang maha tinggi, yang bersangatan kesombongannya dan keagungannya, kesombongannya dan keagungannya tiada akhirnya. Yang ke-11, dialah zat yang maha besar pada rububiyahnya dan tiada yang setanding dengannya. Dialah zat yang maha besar pada uluhiyahnya dan dia tidak akan menerima sesiapa yang beribadat kepada selainnya. Ibadat hanya mesti kepada dia saja, sebab dia maha besar. Yang ke-12, dialah zat yang paling berhak ke atas segala kebesaran dan keagungan daripada hamba-hambanya dalam segala bentuk kebesaran dan keagungan. Nah, setelah kita urai 12 macam yang terkandung di dalam makna al-mutakabbir dari segala angle, kita masuk pula, jika manusia coba memiliki sifat takabur atau sombong, apa jadinya? Hadirin dan hadirat, makhluk pertama yang takabur dan sombong serta menganggap dirinya lebih besar, lebih mulia dan lebih suci adalah iblis, laknatullahi alaih. Apa makna laknatullahi alaih? Semoga Allah laknat dia sehingga dia dikeluarkan dari syurga Allah. Selanjutnya sifat iblis ini diikuti oleh sebahagian manusia. Manusia jenis ini berfikir bahwa kekuatan, kecerdasan, pengetahuan, pangkat, kedudukan, harta benda, populariti dan berbagai anugerah yang dipinjamkan kepada mereka untuk sementara waktu adalah milik mereka.
sehingga mereka pun menjadi angkuh dan sombong. Di dalam diri manusia yang angkuh sebenarnya tersimpul dua sifat tercela, yaitu jahiliyah dan kazibah. Manusia yang sombong, bongkak, angkuh, takabur, sebenarnya pada diri mereka itu ada dua sifat tercela. Tolong ikuti, jahiliyah, kazibah. Jahiliyah maknanya kebodohan, kazibah kebohongan atau pendustaan. Nah, di mana letak kebodohan mereka atau kejahilan mereka? Ini dia. Kebodohan karena dia sesungguhnya tidak mengetahui atau jahil bahwa sebenarnya kebesaran hanya milik Allah, sehingga dia terfikir kononnya dirinya lebih besar daripada selainnya. Itu maknanya dia jahil. Seterusnya dia melakukan kebohongan atau pendustaan. Mengapa? Karena dengan bersikap takabur dia sebenarnya telah membohongi dirinya sendiri sebelum orang lain. Sebelum orang lain membohongi dia, dia sebenarnya telah membohongi dirinya sendiri. Bukankah sifat takabur merupakan sifat mengada-adakan kebesaran pada diri yang pada hakikatnya tidak pernah wujud? Betul tak? Kebesaran yang dia anggap yang ada pada dirinya sehingga dia anggap dirinya besar, sebenarnya kebesaran itu tidak wujud. Oleh sebab itu bila dia menyombongkan diri, ada tak unsur pembohongan? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, sebelum datang Islam, orang Arab bukanlah orang yang tidak cerdik. Sebelum Islam datang, orang Arab dari segi syair, menyair, kasidah, berbahasa, sastra, hebat tak? Hebat. Itu sebabnya turun Al-Quran lebih hebat lagi, menunjukkan mereka ada kehebatan dalam bahasa. Begitu juga dalam bisnes, mereka mahir tak? Mengapa mereka dipanggil Arab jahiliyah? Apa sebab? Karena mereka jahil. Mereka sembah berhala. Mereka tinggalkan. Orang yang mengajak kepada Nabi Muhammad mula-mula menyampaikan ajarannya, tolong ikuti, ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Umat, masyarakat Mekah, sebutlah la ilaha illallah, mesti kamu berjaya. Oh, Nabi Muhammad dimusuhi. Sebab bagi mereka, Nabi Muhammad punya ajaran ini menyimpang. Yang betul itu menyembah berhala. Betul tak? Kondisi seperti itu maknanya mereka jahil. Walaupun mereka tahu Allah yang cipta mereka, Allah yang mengadakan segala keperluan mereka, tapi Allah tidak disembah. Jadi itu sebabnya mengapa Arab dipanggil Arab jahiliyah. Okey. Ciri-ciri sikap takabur jika wujud pada manusia. Nah, bila manusia ada sifat takabur, kita akan lihat pada diri manusia tersebut akan muncul beberapa sifat-sifat. Hadirin dan hadirat, ini poin penting sebagai mukaddimah. Apa dia? Sebagaimana sifat Jabarut yang tersirat di dalam nama Allah Al-Jabbar. Kan ini pembahasan kita 2 minggu yang lalu. Jabarut pula maknanya yang maha memaksa. Sebagaimana sifat Jabarut yang tersirat di dalam nama Allah Al-Jabbar adalah sifat khas bagi Allah, demikian juga sifat takabbur yang tersirat di dalam nama Allah Al-Mutakabbir. Kedua-dua sifat tersebut adalah sifat terpuji jika disandarkan kepada zat Allah. Betul tak? Kedua-dua Jabarut dan takabbur adalah sifat terpuji bila ia disandarkan kepada sifat bagi Allah.
Tetapi sebaliknya, kedua-duanya menjadi sifat tercela jika disandarkan kepada makhluknya. Tak kira makhluk itu apapun kedudukan, statusnya dan keturunannya. Oleh itu, jika sifat sombong wujud pada manusia, maka akan muncullah dari dirinya beberapa ciri-ciri atau tanda-tanda berikut. Antaranya, pertama, dia akan jadi insan yang enggan beriman pada Allah dan enggan beramal saleh. Ini dia ayatnya, An-Nisa 173. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa amman ladzina istankafu wastakbaru fayu'adzibuhum azaban alima wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Adapun orang-orang yang enggan dan menyombongkan diri, maka Allah akan menyiksa mereka dengan siksaan yang pedih, dan mereka tidak akan memperoleh bagi diri mereka pelindung dan penolong selain daripada Allah. Sifat kedua yang akan terserlah, selain enggan beriman dan enggan beramal, juga mereka akan selalu mendustakan ayat-ayat Allah dan mengingkari hukumnya. Walladzina kazzabu biayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan menyombongkan diri terhadapnya, mereka itu penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Mereka bukan saja kekal di dalamnya, pada ayat lain sebagai tambahan, ayat 40 Al-A'raf. Tolong ikuti. Wallazina kazzabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhulunal jannah hatta yalijal jamal fi sammil khiyat. Orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan mereka bersikap sombong terhadap ayat-ayat kami itu, niscaya kami tidak akan buka bagi mereka pintu-pintu langit. Apa makna pintu langit tidak dibuka? Amalnya, doanya Allah tak terima. Yang kedua, hujan. Bukan. Yang kedua, bila mati nanti, nyawanya, rohnya dibawa ke langit oleh malaikat, pintu langit tidak dibuka baginya. Berbeza dengan orang beriman. Bukan hanya pintu langit tidak dibuka, orang yang takabur terhadap ayat Allah. Apa sambungannya? Mereka tidak boleh masuk syurga sehingga masuk dulu onta dalam lubang jarum. Bila lubang jarum sebesar gelas ini pun onta tak boleh masuk, dia memberi makna apa? Mustahil. Orang yang sombong mustahil masuk syurga. Allahu Akbar. Bahaya sungguh ada sifat takabur. Yang ketiga, orang takabur akan terserlah pada dirinya
suka melakukan dosa dan menafikan adanya siksaan Allah. Fa'arsalna 'alaihimut tufana wal jarad wal qummala wad dhafadi' wad dam ayatim mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Maka kami kirimkan kepada mereka taufan, belalang, kutu, katak dan darah sebagai bukti yang jelas, tetapi mereka tetap menyombongkan diri dan mereka adalah kaum yang berdosa. Allah menggambarkan ini tentang kaum siapa? Namrud ke Firaun? Firaun. Yang maksudnya darah di sini, semua tempayan mereka, sumur mereka isinya darah sehingga tak boleh diminum. Karena mereka ingkar terhadap ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Yang keempat, jika pada diri seseorang ada sifat takabur, dia akan jadi orang yang enggan beriman pada hari akhirat. Ilahukum ilahu wahid wa falladzina la yu'minuna bil akhirah qulubuhum munkiratu wa hum mustakbirun. Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa. Maka orang-orang yang tidak beriman kepada akhirat, hati mereka mengingkari keesaan Allah, sedang mereka sendiri adalah orang-orang yang sombong. Yang kelima, bila diri seseorang itu ada sifat sombong, dia tidak mau tunduk dan enggan berdoa kepada Allah. Rupanya orang yang tidak suka berdoa pada Allah dikategorikan sebagai orang yang sombong. Kononnya tak perlu pertolongan Allah. Itu orang sombong. Ini ayatnya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dan Tuhanmu berfirman, berdoalah kepadaku, niscaya akan kuperkenankan bagimu. Sesungguhnya orang-orang yang menyombongkan diri dari menyembahku, yakni menyombongkan diri dari berdoa padaku, akan masuk neraka jahanam dalam keadaan hina dina. Hadirin dan hadirat, disinilah beza yang sangat ketara antara insan yang lemah dengan Allah. Dari angle mana, Ustaz? Walaupun terhadap orang yang sangat baik dengan kita, bila kita suka meminta, mengemis, meminta dan meminta, betul tak lama-kelamaan dia akan benci? Orang ni minta saja kerjanya. Berbeza tak dengan Allah? Tidak minta Allah marah. Itu maksudnya. Bila tidak minta pada Allah yang maha besar, maha gagah, Allah anggap dia sombong. Beza tak dengan manusia? Assalamualaikum, kita intip dulu siapa. Allah, muka ini lagi, mesti dah nak minta ni.
Itu insan karena kita ni kecil. Yang maha besar tu tak macam itu. Itu sebabnya kata Nabi, bila kamu minta dengan mulihah sampai merayu-rayu, makin Allah suka. Dengan merayu-rayu, merintih, maknanya kita sadar yang kita ni begitu kerdil, kecil, lemah di sisinya. Betul tak? Lah, nampak beza sangat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya kita tengok banyak nabi-nabi dianugerah oleh Allah anak dalam usia lanjut. Nabi Zakaria, dia katanya mohon minta anak dengan merintih, dengan suara yang rendah. Nabi Ibrahim juga merintih dengan suara yang rendah. Akhirnya kabul tak? Karena Allah Subhanahu wa taala sangat suka. Nah, kesan beriman dengan nama Allah Al-Mutakabbir, apa dia punya kesan positifnya atau implikasinya? Di antara kesan iman seseorang terhadap nama Allah Al-Mutakabbir ialah, pertama, akan menghilangkan sifat sombong dari diri orang tersebut, dan justru ia sebaliknya selalu bersifat tawadhu atau rendah diri. Rendah diri. Yang kedua, dia akan menjadi insan yang senantiasa ikhlas kepada Allah dalam setiap amalannya dan tidak berbuat syirik. Yang ketiga, dia akan membersihkan diri. Dia akan membersihkan dari dirinya segala sifat rububiyah yang hanya Allah saja yang berhak memilikinya, seperti sifat sombong dan menganggap diri lebih daripada pihak lain. Sebaliknya, dia sendiri bersikap tawadhu, bukan saja kepada sesama makhluk, tetapi lebih-lebih lagi kepada Allah yang maha sombong. Hakikat ini terserlah di dalam nas-nas berikut. Firman Allah, tolong ikuti. Alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin. Bukankah dalam neraka Jahannam itu ada tempat bagi orang-orang yang menyombongkan diri? Na'udzubillahi min dzalik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Ala ukhbirukum bi ahlin nar kullu utulin jawazin mustakbir." Maukah kamu aku khabarkan kepada kalian tentang kebanyakan atau majoriti penghuni neraka, yaitu orang-orang yang bengis, rakus, bakhil dan sombong. Ada sedikit kesalahan baris. Utulin jawazin mustakbirin, bukan ron. Dari segi grammar itu ren yang betul, bukan ron. Walaupun maknanya tidak berubah, tapi kita betulkan sebelum orang lain terlihat. Satu kali lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbi mithqala dzarratin min kibr." Tidak akan masuk syurga orang yang di dalam hatinya terdapat kesombongan walaupun sebesar atom. Kalau Ustaz boleh lanjutkan sedikit hadis ini. Setelah Nabi Muhammad membuat statement tidak akan masuk syurga orang yang jika di dalam hatinya ada sifat takabur walau sebesar zarrah. Apa makna zarrah? Atom. Terjemahan Melayu klasik, biji sawi.
Biji sawi besar sangat. Ya. Hama pun besar. Atom tak nampak kecuali dengan mikroskop. Itu sebabnya kumbulah ni bom yang dicampak di Hiroshima, Nagasaki, kan bom atom. Orang Arab kata kumbulah zarrah. Kumbulah bom zarrah atom. Walaupun sebesar atom, bila sifat takabur ada pada diri seseorang, dia penghalang utama orang itu masuk syurga. Lalu terhadap statement itu, sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana pandangan Tuhan jika berpakaian cantik pakaiannya, kemas? Bila memakai sepatu, kemas. Bila sisir rambut, kemas. Apakah itu juga termasuk takabur?" Kata Nabi, tidak. Tolong ikuti. Innallaha jamil, yuhibbul jamal. Allah itu indah, Allah itu cantik. Allah suka kepada yang indah dan cantik-cantik. Lalu Nabi sebut, Ustaz tak sebut pula di sini, padahal itu sangat mustahak. Innamal kibr daf'ul haq wahtiqarun nas. Yang aku maksudkan dengan takabur, satu zarah pun tak boleh ada di dalam diri manusia, ialah menolak kebenaran dan merendah-rendahkan insan lain. Ada dua definisi takabur dari Nabi: menolak kebenaran, yang kedua merendah-rendahkan orang lain. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan persepsi banyak masyarakat Asia Tenggara selalu bila disebut sombong, takabur, yang keduanya, yang pangkat tinggi merendahkan yang pangkat rendah, yang kaya merendahkan yang miskin. Betul tak? Rupanya itu diletakkan oleh Nabi nomor 2. Nomor 1 yang namanya sombong, apa dia? Menolak kebenaran. Hadirin dan hadirat, kebenaran segala yang datang dari mana? Dari Allah. Segala yang datang dari Allah adalah kebenaran. Ayat 147 Al-Baqarah. Tolong ikuti. Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu janganlah kamu ragu-ragu lagi. Dakwah ini betul tak supaya kita berpesan dengan yang al-haq? Wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasau bil haq. Hendaklah berpesan-pesan dengan al-haq. Itu sebabnya bila kita berpesan dalam sudut agama, pesan-pesan itu mesti kita topang dengan ayat Quran atau hadis Nabi. Betul tak? Baru namanya berdakwah dengan hak. Okey. Rupanya mana yang lebih berbahaya, merendahkan manusia ke atau menolak kebenaran? Itu sebabnya diletakkan nomor 1. Hadirin dan hadirat, juga surat Al-Hasyr 18, 19, 20, 21. Ayat ini yang kata setengah pengamal rawatan Islam, bagus dibaca kepada anak-anak yang degil, tidak dengar kata. Catat ibu-ibu. Surat Al-Hasyr ayat 21. Yang kita sebut tadi ada nama Allah Al-Mutakabbir kan 23. Tolong ikuti. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabal la ra'aitahu
khashi'an mutasaddi'a min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Sekiranya kami turunkan Al-Quran di atas bukit, niscaya kamu lihat bukit itu akan hancur karena takut kepada Allah. Jika Quran kami turunkan ke atas jabal, bukit atau gunung, la ra'aitahu, pasti kamu akan lihat gunung itu khashi'an, tunduk, mutasaddi'a, dan hancur, min khasyatillah, karena takut kepada Allah. Kemudian apa kata Allah? Wa tilkal amsalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Perumpamaan itu sengaja kami adreskan kepada umat manusia supaya mereka fikir. Apa maksudnya? Hadirin dan hadirat, bukit atau gunung dengan manusia ada persamaan. Bukit, gunung, tanah, manusia dari tanah. Bukit gunung yang begitu kokoh dengan batu-batunya boleh hancur bila Quran diturunkan ke atasnya. Manusia yang kerdil ini, yang juga berasal dari tanah, kerjanya menolak saja hukum Allah. Tidakkah bermakna insan tersebut kepalanya lebih keras dari batu gunung? Yes, itu dia punya message. Itu maknanya la'allahum yatafakkarun, supaya mereka fikir. Jadi boleh tak kesimpulannya manusia menolak hukum Allah adalah manusia paling takabur? Yes, itu dia. Maknanya sebesar zarah pun penghalang masuk syurga bila takabur, tapi bila menolak ayat Quran bukan zarah lagi. Boleh faham, Pak? Ini ayat Quran memberi kita pengajaran. Nah, sebelum Ustaz lupa, ayat ini juga bagus kata pengamal rawatan Islam, dibaca bila kita flu, bila kita pening kepala. Mutasaddi, itu sebabnya orang Arab bila kata suda, maknanya pening kepala atau flu. Ayat ini juga bagus untuk diamalkan. Tapi bila ada Panadol, minum jugalah, sebagai tambahan saja, selain untuk anak-anak yang degil tadi. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Selanjutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-jabbarun wal mutakabbirun yaumal qiyamah amsal az-zarrah yata'uhumun nas. Golongan yang berbuat sesuka hati dan sombong akan dihimpunkan pada hari kiamat bagaikan sebesar zarah atau atom, lalu dipijak oleh manusia ramai. Hadirin dan hadirat, tahu tak peranan hari kiamat? Apa dia peranan hari kiamat? Kita boleh lihat pada awal surat Al-Waqi'ah. Iza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kazibah khafidatun rafi'ah. Bila kiamat terjadi, kejadian kiamat sesuatu yang tak boleh didustakan. Kiamat akan merendahkan orang-orang yang dulunya meninggi. Khafidatun, kiamat akan merendahkan. Rafi'ah, orang-orang yang dulunya meninggi. Apa maksudnya? Orang yang meninggi dulu sombong, betul tak, Pak?
Hari kiamat nanti dia akan direndahkan oleh Allah. Dengan kata lain, mengapa orang-orang yang sombong itu dicipta oleh Allah dalam hadis lain seperti kuman? Bentuknya bentuk manusia, ada kepala, ada kaki, ada tangan, semuanya, ada mata, ada telinga, tapi sebesarnya sebesar kuman. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ada yang menyebut sebesar zarah. Mengapa dia sekecil itu? Karena dulu di dunia puas membesar. Boleh faham maksudnya? Ini maknanya khafidatur rafi'ah. Yang meninggi akan direndahkan. Nah, hadirin dan hadirat, itu namanya pengambilan kesimpulan hukum melalui mantuk. Apa lawan mantuk? Mafhum. Makna mafhum, tersirat walaupun tak tersurat. Siapa yang dulu di dunia suka merendah diri, Allah akan tinggikan derajatnya pada hari kiamat. Boleh faham? Ha? Itu sebabnya kita disuruh senantiasa merendah diri. Nah, ini poin yang terakhir, bab yang terakhir ini, hukum takabur kepada orang yang sombong. Boleh tak? Boleh tak kita sombong pada orang yang sombong? Tolong ikuti. At-takabburu alal mutakabbir sadaqah. Sombong kepada orang yang sombong adalah sedekah. Alah, macam mana pula? Rupanya hadis itu hadis batil. Allah, ibu-ibu dan bapak-bapak dah senang hati tadi ya. Awas dia, aku nak sombong dengan dia. Rupanya hadisnya bukan hadis. Tolong ikuti. Satu lagi, hadis batil. At-takabburu alal mutakabbir ibadah. Lagi teruk. Sombong pada orang yang sombong pada awak adalah ibadah. Allahu Akbar. Kita seronok dengan hadis itu, rupanya bukan hadis. Hadirin dan hadirat, coba kita baca sedikit. Syekh Muhammad Saleh Al-Utsaimin berkata, Hukum takabbur atau sombong adalah dosa besar kepada sesiapapun, walaupun terhadap orang-orang yang sombong kepadanya. Cara menghadapi orang yang sombong bukan dengan cara bersikap sombong pula kepadanya, tetapi dengan memberinya nasihat agar takut kepada azab Allah. Bukan maknanya kita suka dia sombong, tapi untuk merubah bukan dengan kesombongan, tetapi kita nasihat agar takut pada Allah. Adapun hadis yang berbunyi, tolong ulang sekali lagi, at-takabburu alal mutakabbir sadaqah. Bersikap takabbur kepada orang yang takabbur adalah sedekah. Kedudukan hadis ini batil dan tidak sah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz akhiri dengan firman Allah dalam surat Fussilat. Macam mana Allah menggambarkan tidak bolehnya kita balas kejahatan orang kecuali dengan kebaikan. Tolong ikuti ayat 33 dari surat Fussilat. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah idfa billati hiya ahsan fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawah ka'annahu waliyun hamim. Tidak sama yang baik dengan yang buruk. Bila ada orang bersikap buruk terhadapmu, hendaklah kamu balas dengan kebaikan, dan jadikanlah mu dan dia seolah-olah dia temanmu yang karib. Oh, macam tak setuju aja. Maknanya janganlah. Cuma untuk sampai ke derajat itu mustahil.
kalau kita tidak ada sabar. Itu sebabnya ayat berikutnya, kelebihan itu tidak akan dapat dicapai kecuali oleh sabaru, orang-orang yang sabar. Hadirin dan hadirat, nampaknya ini dulu yang dapat kita sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya.